Horas ma dihamua kadongan amanginang songoninang napo sebulung paju pakita muse di Bornginon ima di acara program renungan malam di Sobat Kristiani TV. Andorak sosahat tita tu ayat sipa husor-husoron jala hatorangan ni ayat sipa husor-husoron di Bornginon perjolo ma tabege sadaen de puji-pujian tu hatta. Ayat si pahusor-husorot dihita apala di Bornginon ima nadienet sian surat ni apostel Paulus tu huria manang tu halak Rom ima di bindu papituhon ayat 12 dohot ayat 10 walu bindu papituhon ayat 12 dohot ayat 10 walu songono maidok disita pahutihuk ma asa hujahahon dihita asa nabadia do patiki badiado na tinonahon di debata tigor jala denggan ayat 10 alu ay huboto do dang adong na denggan maringanan di bagasanau mandok di bagasan dagiku ia hagioton dapot do nian diau alai dang dapot anggo na patupahon na denggan olat nima sahana dongat saha porsiaon somal do disukun amang padita ay wasa pola adong be si jahaon patik di hari Minggu. Ay hita kandang mangulu di bagasan patik. Mangulu di bagasan asini rohan oma. Jadi niandang apala si jahaon be patiki si ganuk Minggu. Ala dang tu si be hita ninna. Tutudoi. Mangulu di bagasan asini roha do hita. Alai unang lupa hita Tuhan Yesus pemandok laho manggohi patiki do ibana dang na laho matsuadahon patiki mulu dijahahop pe patiki dang na marlapatan manang mandok mangulu di bagasan patik do pehita
nunga mangulu di bagasan asini roha hita. Alai perludo patiki laho parmudu-mudu hita asa toktong mangulu di bagasan asini rohai. Asa unang mandau hita sian asini rohani debata. Ida benari jahaho patiki di hita didok mai songon sorminan. Laho patudu hotu hita. Ahadu siulah honotta. Asa saya tok-tok kita mengulu di bagasan asini rohani debata. Marhiti tu hatta Yesus Kristus. Jadi marlapatan do patiki di jahahon siganu minggu. Ala patiki do saya manogi-nogi hok kita songo sada sorminan di hita asa mangulu di bagasan hasit tongan. Nakpe hita dang mangulu be di bagasan patik. Di bagasan asini rohani debatado hita mangulu. Jala amanginang dongat sa porsyaw nang napuso bulung mulai dok patik say taripu doholan patik na sapului tohodoy. Ido patik ni debatana di pasahat tu si Musa. Alai tergowar do nang hata ni debata nama dogihok kita, nama modai hita, nama ngajari hita. Asa mangulu di bagasan hatiuron targuar doi patik. Ida benai dok patik na sapului ima na sapului. Alai patik ni debata ima hatana na sinuraton di bibeltai. Ida benai dok asa na badia do patiki badiado na tinonahon ni debata tigor jala denggan ima na nitonahon ni debata akka patik hangoluan. Asa manugihok kita mangulu di bagasan asini roha jaladang dau hitasian asini roha. Ayat 10 alu didok ai huboto do dang adong nadenggan maringanan di bagasanau mandok di bagasan dagikku ia hagioton dapot donian diau alai dang dapot anggo napatupahon nadenggan di patuduhon patikido tu hita tona ni debatado tu hita akka dia ma siula honotta akka dia ma nadenggan. Jala nunga tabotoi, ala nunga diajar hot tu hita, nunga tajah hasian hata ni debata. Alai narumikot buado hita makkamonakon patik ni debata. Buado hita makkamonakon poda hanguluani. Buado hita manaluhon hagiot ni daging. Taboto do nadenggan, alai dak taulahon nadenggan. Patiki paboto hot tu hita, manang mengajar hot tu hita, dia madalan ni debatan. Dia madalan tu hanguluan. Alai hagiot ni dagikta manulak patihi. Asa gabe dao mahita sian asini roha ni debata. Dang betaringot tu patik manang asini roha. Alana muli ngatakas di hita. Mangulu hita di bagasan asini roha. Patiki say manugihon marmudu-mudu hita. Asa toktong di hot di bagasan asini rohai. Narumikot nuaing buado makkamonakon tona manang patiki. Makkamonakon poda na madugihuk kita tuhanguluani. Buado mamatehon manang manaluhon hagiot ni daging. Asa modo diajari marhite patiki hita. Molo di pabotohot tu hita akan nadenggan hombar tulomo ni rohani debata ima taulahon. Taboto nadenggan mangulu mahita di bagasan nadenggani. Taboto nadenggan taulahom ma nadenggani. Ido narumikot. Jala di dokpe mangulu do hita di bagasan asini roha dan namarlapatan gabe silomoni roha. Gabe ahanarikot huula ima. Amanang nadia penon asini roha ni debatado. Huula hoppe mardosa, huula hoppe haholomon nang dia. Hudok ma aina sumampu doau ana suboto do mangulahon na denggan dang boybe alai nu ngamalua hita sian dosa dang boybe do honotta dang boy hami mangulahon na denggan ala say digogohon dosa do mangulahon na roa dang be margogo mahita toktong say mangulu di bagasan lomo ni rohani debata. Amin.